Na samojonopa opatigo kito karantau orang ojo itu bana kato erna indah dinetong lamu bana mandanga kato erna tadi menikah di Sinan Malin Sulaiman onde dia kandung danga kamola lajale kini kaki baru kamalangka tentu tak mungkin pai batigo. Jalan mendaki kadi tampua jalan menurun kadi turui kalau batigo kita pai baraka bare baban muda itu bana katoinyo omalin sarupo orang bagara samantaro erna bakam baru suaju okini coiko lade erna Odi tata hinda kata tata nanba menara kayu sampia opucu inda ruang mudoju ka erna taga hinda kata taga nanba manabe ayila otata ruang uda paiju di kini coiko lade erna tolong kamekan baju dah tidak perlu baju di bawah banyak-banyak cukup baju untuk karajo coi itu bana malanyo kini kamano daerah tahu kau udah jalan bertanya di Sinan karena kini ba aku jatuh HP ambo ko rusak tolonglah ganti coi itu bana katu ambo ya tolong kamano udah nak karantau coy itu bana kato si Erna menjawab di Sinan Malin Sulaiman kalau le rantau di kau udah jalan obia ka Padang udah dulu coy itu bana malakini untung berubah nasib kita untung berubah peruntungan coy itu bana kato Malin lanyo ambil pakaian dek si Erna pakaian nado sajo nyobau ndak lupa kupi Medan coy itu bana malakini maklun lamalin urang sia lanyo bungkui pakaian di Sinan kabarang ke candonyo malin bakat toyo Erna masuk itu onde dakan wong udah malin dai kalau iya udah kini kabarang ke rancak kita jagokan anak kita coy itu bana malanyo kini nak samo malapeda badan kami nak samo kami lapeh udah bajalan coy itu kato malasi Erna omaningkah di Sinan Malin Sulaiman usah nak kandung dijagokan kok nyampang dijagokan anak kita kok manuri biko sarinopa menangi biko sarinopa kata sande dia langkah udah coy itu katonyo Malin Sulaiman lanyo bungkui jo kain sarung coy itu bana Erna kini lataga cando di janyang obat salam bajawe tangan pulau talam pulau tarika di balik pulau betul taji jawe salam Erna ketingga udah barangke malam kini kasuo le jalan karambahan kekida jalan kamalaku josuo jawe karilaan kojo kida le apui hayematu ari bataba malam juo kiro-kiro hari jam 1:30 lawa jalan candonyo Malin Sulaiman bajalan talita-lita nan talita taleto-leto nan coan ngak menjalang gunung nan talita tailo-elo na bakacang menjalang junjung coy itu bana malanyo kini kamano Malin kabajalan kamano Malin kanyo tuju rumah mandekan buang meminta redo bakih mandi pokok batanyo juo biko orang coy itu pasan Malin Sulaiman bapasan juo sabalum kabajalan o bapasan kabake Erna sabalum kaki nyolangkakan onde dia Erna dia kandung kok nyampang batanyo orang biswa batanyo orang kamano udah katokan saja udah hilang malam nak tantu kamapainyo mulia janjadi buah gutu
La tinggal cando malasirna sarat tojo sarinopa bajalan lai malin ke rumah mandekan duang bajalan di tengah hari malam cuy tuana malanyo kini kain cawu panjang samilan lapuak tarampai di barando de lamu lambek tengah jalan tibo di rumah mandinyo. Maklumlah hari tengah malam dia bilang cando mandekan duang mandela lalu di tengah rumah lalu mau jual masuk itu oh dilapiak kamba mandeko lalu oh tabuju di tengah rumah dia bilang cando Malin Sulaiman nyoting ke cando anak janjang nyotoko le pintu lambek-lambek ba ada Malin mana kok pintu nyo baca salam pakai mande. Mandi. Oi mandi. Assalamualaikum. Tangiang-iang di talingo mande raso nak kandung nanti bojo itu bana malanyo kini la duduk cando mande kandung dari duduk langsung nyotaga. Batanyo inyo dari dalam rumah siapa tu nak datang hari tengah malam cuy itu bana malanyo kini anglin. Cuy itu bana kato mande menjawab di sinan Malin Sulaiman iyo ambo mande kandung oi o mande bukakan pintu o mande ola tabuka pintu nan gadang la duduk cando nyo Malin naik la Malin date rumah la duduk cando nyo Malin basimpuh di kaki mande kandung. Batanyo di sinan mande kandung onde Malin dengakan mola de apo badan wang ku kini pasiak de apo badan wang makut tengah malam wang kamari bacaka ko wang yo sirna to paselisi wang yo orang rumah wang cuy tu bana malanyo kini mangko batanyo mande kandung dah ado pernah serupo iko saja do Malin barumah katampek si Erna cuy tu bana malanyo kini menjawab di sinan malah Malin Sulaiman onde mande dangakan mula danga de mande malah deng katokan indah ado ambo basiara jo sirna nda ado ambo bas cakak samo jo sirna cuman sebuah mande nak kamu sampaikan ambo baniat mande kamarantau mangko diturui bana mande kini ambo bani yai kabajalan meminta izin bake mande meminta redo bake mande relakan nai susu mande o relakan segalo nanta makan gadang lai dalam sampan sampai tarandam gadiang-gadiang o relakan segalo nan pamakan Allah menjadi darah daging mande. Menjawab di sinan mande kandung manga kok rantau kadi jalang sadang di kampung lain dak kabat tinggalkan mande rupoiko mande latu rupoiko taibo Malin bake mande da ibo Malin rupoiko bunuh ala mande de Malin dolu itu lebana kato mande. O menangi di sinan malamat mandekan ruang batak bakaku di sinan Malin Sulaiman o mande dengakan mola o de mande kalayu orang basurau mande kalayu orang mengaji persoalan jodoh persoalan rasaki pertemuan jo maut mande hei o rasio Tuhan o mande Barilah maaf badan ambo, barilah ridho badan ambo, doakan ambo barasaki, doakan ambo hidup sanang ko nyampang ambo barasaki, ko nyampang lai dape isu. Kok lai elok kehidupan ambo bisu nan mande indak kamu lupakan topelok rumah nan buruk kok paralu ke Makkah mandekan duang coy itu niat dalam hati. Kok kamande tata indak katatara nan bak menarah o kayu sampai pucu indah ruang mudoyu
kok kamande tagah hindak kata taganan ba manape ayi lihat tatarung denai jalan yo indah dolamu antaronyo ladape rido dari mande labasalam bajawe tangan coy tu bana malenyok malanyo kini Taluk bayu Labuan Kapa Ulando turun Josi Koci Oma Ambo Kapai Mande Katingga Anta Pabilo Kabasuolai Bajalan Malin tengah malam Kamano arah jo tujuan Nyok tuju Pusaro ayah kandung Pusaro ayah nanyok tuju Latibo di Pusaro ayah nyopalu mejan Nande malin onde ayah maafkan malin ya hei biala malin karantau orang omangkoknya malin nak kalapau kasawa balulu omangkok malin kini marantau di rumah untuang ko buru pado menanam lobat lambau elok sisawi dan tugakan pado manahan hati risau elok nagari hai ambut tinggalkan bari lambo rido jo maaf coy itu kato malin Suleman Owari bertambah habiju lah sudah dari Pusaro ayah kamano malin kakapai nyot tuju Labuanan gadang tujuh Labuanan gadang hari bertambah habiju kain cawu panjang 9 lapuat tarampai di tarali de lamo lambe bajalan latibu wanyo kini latibu di Labuan gadang la nampak kadai sabuah kadai nasi malah masuk itu diturui cando kadai nasi latibo cando di kadai nasi maklum rang lapau kana monyo duduk malin di pale-pale luar hari bertambah malam juga maklumlah hari menjalang pagi tak tangguang dingin masuk itu bakal dua malin cuang kolimu oh duduk di pale-pale luar indah denetong lamo bana residen di Bangkaulu sedang bakap renta tengah lawi kita tinggalkan malin tak kalau dulu nalain pulau kita sabui nan lain pulau kita sabui datanglah oto dari Sungai Panua oto menuju Kota Padang dihitung lebana cie-cie apola merek candonyo oto ba merek si DMB tambangan Sungai Panua ke Kota Padang siapo bana namo sopirnyo si Mulut namo si sopirnyo si Deni namo si Tokarnyo maklumlah oto masuk itu biasa makan di lapau lah nampak cando kadai nasi lak lay duit cando lampu senyo lah babelo oto balasuo lah masuk oto ke dalam opakarangan lapau nasi lah tibo cando di pakarangan lapau nasi gas kontak mesinnya bunuh lah mati mesin masuk itu oto lah tagak pasisia turun pasisia kasadonyo nan sopir lah turun pulau windak denetong lah mobana maklum si Mulut malah kanamonyo lah turun dari oto masuk itu nyolayangkan pandangan jauh nyo tukiakan pandangan dake ka menuju ke dalam lapau nasi ruponyo nyo calik di pale-pale buko lapau nasi ada orang muda sedang lalok bakal luak sedang duduk sajo laloknyo nyo calik bana jale-jale apa pangana masuk itu kalau tak salah pandangan mata kalau tak salah pandangan diri iko nan kawan awak lamu Ikola malin nan Suleman kawan nasamo main dolu kawan nasamo mengaji dolu mengaji jo tuang kugai dari coy tu bana malakini onyo turui bana jale-jale nyo pandang bana nyato aku yo bana gua ndak dutu ge baru pasti malin maco itu pangana maso itu
Apo pangana masuk itu nyotoko bau Malin Sulaiman. Oi Malin, cuy itu bana katanya kini mengaku lalu wang disiko apo karangan nanta jadi. Tak kaji di sinan Malin Sulaiman tak sinta malanyo masuk itu nyo caliat bana jale-jale siako udangan mana pu awak cuy itu bana malaki ni batanyo sinan Malin Sulaiman. Onde dusana nambaru tibo apo ko salah badan nambo apo ka salah badan kini mangko batapu ambo rupo itu mangko bajagokan ambo sedang lalo atau ndak uli ambo lalo disiko katokan bana jale-jale kapalala kapaparan cile dari tangga sari mamui lesa gubon naik kalau banci katokan bana jangan ditulak lejo parangai. Mendang katu le rupo itu tak galak si mulut le masuk itu tato tarang le galak mulut baru tak kanan dek nyomalin poit kawan awak malah kiro nyo iyo si mulut. Oh kawan lamu ba itu pangana Malin Sulaiman detuanai.